Prvenstveno Mak je organizacija koja je onako famozna, velika scena, puno ljudi, fantastičan je događaj. Smatram da je to neka vrsta našeg, ono što se kaže MTV-a, kako gledaš na TV-u kad su dobijali na velike svetske face, tako imaš i kod nas sada Mak. To je samo dokaz da kad neko marljivo radi i ispravno radi u životu, da uvijek stigne tamo gdje je i zacrtao. Iskreno budemo, nalazimo se u jednom potpuno šašavom vremenu i potpuno ludom vremenu kada je muzika doživjela nekakvu vrstu nokauta, ali bez obzira na sve, smatram da pop muzika opet radi svoj posao onako kako treba i mislim da emociju ne možeš nikad pobijediti, ljudi to vole i idealno mjesto da se to prikaže i pokaže uopšte jeste na tom stage-u. Sanjao sam da budem na velikom stage-u, sanjao sam da okupljam ljude oko svoje muzike i sanjao sam da trajem. To je poenta mog postojanja uopšte, da pored svoje muzike okupljam ljude oko nje i da trajem. Ja sam neko ko jako gleda na porodicu, meni je porodica pokretač svega odatle, u stvari crpim svoju energiju, ja bi njima dao priznanje zato što me trpe ovako kakav jesam, jer nikad nisam doma, a mnogo radim i mnogo dajem sebe u sve ovo. Slušam razne kritike ovih dana od raznih kolega kako žanrovi, ovi ovako, ovi onako i tako dalje. Ja sam nekako na muzičkoj akademiji, dok sam studirao, naučen da ne postoje žanrovi. Razumiješ, ne postoji apsolutno to. Postoji samo dobra i loša muzika, ako ti nešto ne razumiješ, onda je to samo tvoj problem. I meni je sve kako to vrlo zanimljivo kad neke mlade ljude koji se nešto pojavljuju pa pokušavaju i tako dalje. Opet kažem, nemamo festivala više da možemo da, kao što je to ranije bilo. Sada nekako si prepušten sam sebi i to je jedan težak put. Ali što se tiče same pjesmerice, pa ne znam, Tijana Bogićević recimo je neko koji meni jako skrenuo pažnju. Recimo Hajdan da ništa, recimo, to mi je jedna divna pjesma koju je radio Dušan Alagić, zatim sad recimo je njen novi singl Nemaš tu širinu i tako. Mislim, generalno cijela ta ploča je meni jako divna i recimo eto ona mi je skrenula pažnju, sada se ne uvrede kolege. Što se tiče dueta, recimo Elena Ristenska i Karićka, oni su to, recimo, zaokružila jednom divnom pričom, tako da sam hashtag bio bi Bojan Marović Live. Pa to me nekako opisuje, koncert, stage. Ja ne znam koliko je skriven talent ljudi koji kod mene dođu, uvijek se lijepo najedu, volim da kuvam ljudima i imam dobar test za vino, tako da uvijek nađem dobra vina, dobro kuvam i kako kažem, mogu da se ženim, jel? Moment, da kažem, izlaska iz neke anonimnosti, kako god to nazvali, uopšte je bio posle tih sunčanih skala famoznih, kad se ja pobjegao iz Herceg-Novog, kad su me trčali za mnom da me vrate, zato što ja sam rekao, nije to svijet za mene, ja ne mogu da izdržim sve ovo, to je meni strašno. Puno nekakvih menadžera, puno nekakvih ljudi i tako. Sjećam se da sam prvi autogram u životu dao na benkicu od neke bebe. I sve mi je to nekako imalo neki razlog, kako se ja u stvari krenuo, šta je to što sam ja htio da kažem. I onda sam se potpuno pogubio u tom svijetu i onda sutra dana sam se probudio i otišao sam na isto mjesto gdje sam pio kafu prethodnog dana. Niko me nije primijetio, niko ništa, razumiješ, sad sam jednom dobio 10 kafa, svi su mene nešto čašćavali, govorili da sam najbolji i tako dalje. A meni je to bilo sve, kao ja sam ljudi čelista samo, šta se dešava i tako dalje. Kasnije je sve to uzelo nekog drugog maha, prvi svoj solistički koncert 2005. godine. Pamtim kao jedan onako užasnu jednu tremu, užasan jedan pogubljeni dečkić koji je trebao da izađe na scenu i sapleo se i zamalo pao u publiku. Posle tog koncerta ja sam se debelo isplakao u stvari, zato što sve je to bilo divno, sve to i te sunčane skale, sve je to bilo sjajno, ali falilo samo jedan moment, falio mi otac publici. To mi je falilo. I to me uvijek, posle svakog velikog uspjeha, pa i ovog, nekako uvijek kad vidiš dolje, ne znam, porodicu ili prijatelje, uvijek mi nekako fali ono to, jer znam da bi bio jako ponosan. Ne bih mogao da živim definitivno
bez ove najgore moguće stvari, to je telefon, i ko ga izmisli uopšte. Ne mogu da vam opišem, to je najgora stvar u mom životu, nema mira, ali tako je kako je. Ne bih mogla živim bez svog violončela, to je pola mene. Svaki put gdje putujem ide i on, samo znaš, volim to je neki moj moment mira i bijeg od estrade i od svega. I treća stvar koja mi je možda čak i najvažnija jeste, ali nije stvar, definitivno nije stvar, to je moj burazer. Znaš, on je taj koji je uvijek uz mene i koji na 99% koncerata ide sa mnom. Bez njega ne bih mogao da radim, jer nekako on je moje prvo uporište, znaš, first base, znaš, to je to. Dragi moji, 27. januara u Stark Areni budite tačka u svijetu koja je bitna, dođite da zajedno slavimo muziku, dođite da proslavimo Mek i ove godine. Glasajte za pjesmu Još si samo moja, jer ipak ona može biti tvoja. Srećna Mek Nova godina, 27. januara vidimo se u Stark Areni. Dođite i budite dio cijelog svijeta, svjetla tačka u svijetu, bitna tačka u svijetu i dođite da proslavimo Mek i ove godine. Neka muzika pobjedi. Produced by Sky Music.